La neige immuablement s'abat sur les frontons pareils au temps qui fuit. Zeus, lointain, si lointain, continue d'épancher ses fécondantes ondées, mais sa tonnante voix si faiblement gronde. Lui, porteur de la joie, maintenant a perdu sa jovialité. Zeus abandonné, Zeus délaissé, que sont devenues ces deux filles chéries? La neige tombe immuablement sur les frontons, comme le temps qui passe. Aphrodite, icône éteinte, écrasée par la fatalité, quand la beauté devient poids et l'immortalité malédiction. Las Aphrodite, icône effacée, lointaine, si lointaine. Las Aphrodite, elle, autrefois si resplendissante, si pétulante, maintenant si timide, si réservée, mais pure, pure, étonnamment pure en sa fragilité, son évanescence. La neige immuablement s'abat sur les frontons pareils au temps qui fuit. Apollon, sous l'aspect affligeant d'un bellâtre gominé, se perd en un babillage creux et toiseux. Le Parnasse est désert, plus aucun chant n'y vibre. Nul instrument, cithare ou formix, n'égrène un mélodieux refrain. Les muses depuis longtemps ont fui ce prétentieux personnage imbu de sa personne. La neige immuablement s'abat sur les frontons pareils au temps qui fuit. Arès, étonnant, convertit sa brutalité primitive en image rutilante et chatoyante. Le dieu martial depuis longtemps a perdu sa belle amante. Pourtant son âme a conservé longuement des propos charmeurs qu'elle y déversa. La neige tombe immuablement sur les frontons, comme le temps qui passe. Artémis, étonnante, érotique, à travers la forêt dense, la seule épargnée par la métaphysique angoisse, étreignant les Olympiens,
Du moins le croirait-on. Sans remords à l'égard d'Actéon, elle danse, entièrement absorbée par son narcissique autisme. La neige immuablement s'abat sur les frontons pareils au temps qui fuit. Atlas aux confins de l'espace, dans l'ombre accomplit sa tâche harassante. Il se laisserait emporter par son rêve incertain, rêve à peine ébauché, fugace avorté. Pourrait-il s'enflammer, lui, titan banni, pour la belle Hespéride, qu'il aperçut un jour dans le jardin voisin? Mais sa pensée déficiente, en vain croupit, s'engourdit. La neige immuablement s'abat sur les frontons pareils au temps qui fuit. Chronos, frappant à la muraille éternellement, crie sa protestation contre les Olympiens. Qu'avons-nous fait? Quelle fut notre faute pour subir sans repos notre supplice au fond du Tartare, enfermé dans le ventre de Gaïa? La neige tombe immuablement sur les frontons, comme le temps qui passe. Maya paraît obsédée par un tourment unique. Bien sûr, l'absent, le dieu que son flanc porta. Maya se réalisant en sa féminité. Maya s'épanouissant par la maternité. Maya se transcendant par la fécondité, hantée, sublimée par le souvenir de celui que sa chair enfanta. La neige immuablement s'abat sur les frontons pareils au temps qui fuit. Hadès, l'on ne saura jamais pour quel motif obscur la divinité des morts sans fin mène au fond de l'Eurèbe son effrénée sarabande. Quel mystérieux tourment peut agiter son esprit funèbre? Quel ressentiment, quelle détestation peut-il nourrir à l'égard des vivants? La neige immuablement s'abat sur les frontons pareils au temps qui fuit. Héphaïstos, borné, stupide, insensé, l'esprit vide,
assène en son antre un compulsif martèlement, sans même une aimable attention pour sa gracieuse épouse. Plus aucune arme ouvrangée ne sort de son antre, ne poursuit-il vainement un absurde labeur? La neige tombe immuablement sur les frontons, comme le temps qui passe. Hera, seule, enfermée dans un boudoir profond, lasse Hera, écrasée par ses rancœurs, ses rancunes. Lasse Hera, tentant de retrouver la sérénité. La Sera, touchante, bouleversante. Dans le palais silencieux, résonne au loin sa lamentation pathétique. La Sera, pure, elle aussi pure. La Sera, plus que tous affligée, plus que tous accablée. La neige immuablement s'abat sur les frontons, pareil au temps qui fuit. Hermès, Hermès le magicien, fringant ses millions. Hermès au milieu des nues, planant, volant. Hermès l'infatigable, Hermès l'inépuisable. Hermès éblouissante, affranchie des pesanteurs, Hermès magnifique, Hermès merveilleux. Quel cataclysme, quel apocalypse, pourrait un jour vaincre son intrépidité, son activité. La neige immuablement s'abat sur les frontons, pareil au temps qui fuit. Poséidon, insensible, impassible, indifférent, tel un forçat roule sempiternellement ses flots sur les rivages déserts. Nulle Ondine. Plus de Triton, plus de Marsouin, plus de Néréide. La mer Lidevin paraît vide, rien qu'un épanchement stérile et monotone. La neige tombe immuablement sur les frontons, comme le temps qui passe. Eros, faussement timide, portrait doucereux de l'ange au teint vermeil, saurait-il être un dieu plus que lui dangereux, plus que lui redoutable? Ne serait-ce afin de signifier la malignité de ce bambin sournois, trop ingénu, qu'il apparaît sous des couleurs inoffensives? La voix susurrante, énamorée de ce garnement adorable et détestable,
irrésistiblement nous enivre, imparablement nous enjôle. Saurait-il être un dieu plus que lui fascinant, obsédant, envoûtant? La neige tombe immuablement sur les frontons, comme le temps qui passe.